Ali kana jalaŋo tu jee, ali ka miŋ batu, i ka a fo miŋ ye Wadda aniŋ Suwa. Wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Ali kana Yaghutha aniŋ Ya'uqa tu jee aniŋ Nasr, ali kana i tu jee, wolu lemu i la jalambaalu ti i ka minnu batu. Nuhu ko Ala ye ko, wa qad adallu kathira. Ala, n kalita ko ɲinnu ye filindiroo ke jamaa baa la de. Wala tazidi zalimina illa dalala. A buka tooɲeerilaalu lafaa feŋ na fo filibanteeyaa doroŋ. Ɲiŋ ne mu Nuhu la moolu looɲaa ti i niŋ ate Nuhu. Kabiriŋ i naata ɲiŋ dinkiraa to, kaatu moo jawoolu lemu i ti, moo kuruŋolu lemu i ti. Ala lafita ka takhalluso ka i baŋ, i kana tara keeriŋ koteke. Kono ɲiŋ lemu moo jawolu ti. Miŋ ne keta Ala ko Nuhu ye kuluŋo dadaa, Nuhu ye kuluŋo dadaa wo le ɲaama, tuufaana waamoo naata, kabiriŋ tumoo miŋ na janniŋ wo be ke la, Nuhu a ye miŋ ne fo Ala ye. A ko Ala ko jaŋ, mimma khati'atihim. I la wo futundi junube baaroolu minnu i tuta a kaŋ ka tawunte junube baaroolu ke, Ala ko ughriqu, a ye i bee tuunendi. Fa udkhilu nara, i naata i dundi dimbaa kono. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. I maŋ deemarilaa soto i faŋo ye Ala koolaa. Ala la karoo la moo maŋ i maakoyi jee. Nuhu loota ɲiŋ dinkiraa to waatoo miŋ na, qala Nuhun rabbi. Nuhu ko Ala ye ko, n Maarii, la tadhar, ɲiŋ daani kana tuuri ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Kana kiliŋ tu kaafiroolu kono bankoo ɲiŋ kaŋ. I bee faa. Innaka in tadharhum. Kaatu Ala, niŋ i ye a tara ɲiŋ moolu tu jee, yudillu ibadaka, i ka i la moolu le filindi, wala yalidu illa fajiran kaffara. Anduŋ i buka feŋ wuluu fo faajiroo, kaafiroo, i ka wo dammaa le wuluu. Kabiriŋ a ye wo fo, a ko rabbi ighfir li, Ala, m be i daalaa le i si yamfa nte Nuhu faŋo ye. Wa liwalidayya, aniŋ n wuluulaa fuloolu, wa liman dakhala baytiya, aniŋ moo wo moo dunta nte Nuhu la buŋ kono, a dunta n na diinoo kono, a sonta ite Ala la n fee, mu'minan, a be liimaaneyaariŋ, wa lil mu'minina, liimaaneyaa moo keelu i kono, wal mu'minat, aniŋ liimaaneyaa moo musoolu, i si yamfa wolu muumee bee. Wala tazidi zalimina illa tabara. Tooɲeerilaalu kana i lafaa feŋ na fo halakoo dammaa doroŋ. Nuhu la moolu jikoo mu ɲiŋ ne ti. Ali a fo n ye baŋ, Nuhu le ɲanta nooma la baa fo a la moolu le ɲanta ka nooma? Nuhu baluuta dinkiraa miŋ to, buuɲaa le bi jee baa, walla buuɲaa ti jee? Kaatu niŋ i ye a tara a wuluuta dinkiraa miŋ to, buuɲaa be wo le la, karaama be wo le la, horomoo be wo le la, niŋ a la moolu balanta, Ala si wolu halaki noo le, bari wo dinkiraa be wo tu la jee le. Bari Ala ko mimma khati'atihim, i la wo junube kuwo kaŋ, ughriqu, a ye i muumee bee le tuunendi dimbaa kono. A ye i muumee bee le tuunendi jiyo kono, fa udkhilu nara, a ye i dundi dimbaa kono. Woto, n na ɲiŋ Alqur'aanoo la jiyo sababoo kamma la, m be yitandiroo ke la ka a yitandi ko, Alqur'aanoo ko, kiilaariyaa moolu la moolu, wolu mu moo jawu baalu le ti, yaamaroo maŋ dii moo la niŋ i si moo jawoo nooma. Niŋ Annabillaahi Nuhu, niŋ wo le taa naata bii, niŋ Ala ye n deema, m be annabiyomu koteŋ taa fo la le, hani fo ŋa sii n na kiilaariyaa moo baa la Muhammad sallallahu alayhi, bal sallallahu alayhim ajma'in. Ala maŋ kiisoo ke i muumee bee. Ɲiŋ mu daliila bankeeriŋo le ti ko i jaatoo le ɲanta ka nooma, bari i la moolu maŋ ɲaŋ ka nooma. Niŋ n futata kiilaa ɲiimaa faŋo la, ali be a je la le, a la moolu ye jawuyaa siifaa miŋ ke a faŋo jaatoo la baluwo kono, janniŋ a ka naa faŋo lomu, aniŋ a la baluwo kono, aniŋ kabiriŋ a ye a koo dii a taata, i ye a diŋolu muumee bee le faa, ka i bee kaŋo kuntu. Kiilaariyaa moolu la moolu maŋ ke moo senuŋolu ti. Moo maŋ ɲaŋ ka i la moolu nooma. Moo ɲanta ka itolu faŋo le nooma, woto niŋ ali be daŋ na jaŋ, fo n na beŋ koteŋ, insha Allah, niŋ annabiyomu koteŋ fanaŋ na baluwo bi naa la, miŋ si ke ko Annabillaahi Ibrahim. Ɲiŋ ne mu ali baadimmaa Sidi Ali Jaa, n be ali kontoŋ na. Wassalamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.